lemonn travay. Pran legzanp lo en travayer ki determinen pour son demen. Travay, se fason pour... Ser oditer, byenveni dan en lot progranm Lemonn Travay. Dan sa enn progranm pour sa mwan, nou rezwenn Manmzel Mary Yvonne Francis, ki ansarz Unit Prodiktivite dan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal. Ou a rapel ki dan nou premye progranm Lemonn Travay sa lannen, nou ti koz avek Manmzel Francis kot i ti abord lo prodiktivite dan landrwa travay. E 6 mwan apre, nou rezwenn avek Manmzel Francis ankor enn fwa, kot i koz lo evalyasyon ki son unit in fer pour mezir prodiktivite dan bann diferan lorganizasyon apre en seri latelye ki Manmzel Francis in fer. Leve byen bomaten, determinen pour mwan al travay. Depi kreasyon in egziste, en merit ki'n ganny ekri dan lavi. Mon'n fer plizyer sesyon lo prodiktivite pour anplwayer ek travayer dan lorganizasyon travay. E mon byen kontan pour fer sorti ki, baze lo evalyasyon ki mon'n fer dan diferan bann landrwa ki'n partisip dan sa lantrennman, i annan bokou bann bon pratik pe ganny adopte. Mon'n war pour dir servis pe ganny amelyore, dimoun i pe pli konsyan ki prodiktivite i lakle pour prosperite, i annan sa bon kominikasyon, i annan sa bon lantant. Sa i tre byen, se adoptan bann bon pratik, parey mon'n dir, ki ou pou ganny rezilta dan prodiktivite. Me plis ki zanmen, dimoun pe konsyan pour dir prodiktivite i bezwen on top lo agenda. Parski en lorganizasyon pa pe kapab operate si napa nivo prodiktivite, nivo performans. E osi nou met bokou lanfaz ki servis, ki fason ou delivre servis. Pa zis delivre servis, me servis de kalite, servis avek efikasite, efisyan e kalite servis. E ler nou pe donn sa servis ki pe reponn bezwen lapes sa piblik ladan, ki ler piblik i ale, i vreman satisfe avek servis. Wi, i annan bokou bann bon pratik pe ganny adopte. I annan bann leaders, bann managers osi ki ti napa sa managerial leadership style. I annan sanzman ki pe fer atraver sa training ki'n fer lo executive leadership. E sa ankor i montre ki sa ki'n aprann dan sa training, baze lo evalyasyon, i pe transformen. Akoz i annan leader, par egzanp, i ti napa sa bon lapros ek son travayer. I pa ti menm kominike avek son travayer. Ou ti war i annan en problenm, en dekalaz kot disiplin ti pe egziste dan landrwa, apre move kominikasyon, e i pa ti konn manage. E baze lo evalyasyon, apre ki'n fer sa training, lo executive leadership training, ozordi i pe vin en pli manager ki efikas, efisyan, i pe anmenn sa pli bon lapros, i pe kominike, i pe revwar travay son travayer, zot pe travay ansanm konman en team ki i bezwen dan lorganizasyon, e sel fason pour nou ganny rezilta dan prodiktivite. Nou tou nou bezwen leve al travay. Nanryen pa pou bouze si nou tou nou asize. En bon travayer i merit en bon saler. Nou tou nou merit fyer ler nou pe swiy nou lasyer. Travayer nou ki sa lakle, nou plis erite. Kan mon'n retournen, mon'n al evalye, nou'n war ki bann bon pratik zot pe met an aplikasyon. Sa i tre byen. Akoz i ed ou pour war what's the way forward, kote ou pe ale, kote ki ou pe fer byen e kote ki ou pe fer mal. Sa i tre byen, ou idantifye bann challenges, e mwan personnelman, mon tre kontan pour mwan dekouver ki lorganizasyon lantrennman, mon repete ankor, bann sesyon ki'n fer avek mwan, ozordi in aport fri. I annan bokou sanzman ki'n pase, bokou bon pratik, i annan keksoz ki ti napa, nou'n fer mete, i annan par egzanp, i annan dimoun in konsyan pour dir servis, nou pa zis donn en servis, nou pe donn se konm servis, e parti ou aprezan pou ganny mezire, nou bezwen mezire ki mannyer ou pe donn servis, reponn bezwen lapes piblik, servis de kalite, ki enn fwa pour tou, par egzanp, tou dimoun i konsyan pour dir anndan mon lorganizasyon, mon annan en prosedir, swa mon annan en standar, mon annan en bwat sizesyon, kot i ed mwan pour amelyor mon servis. E i pou ed zot ki toulezour zot pou kapab, tou zot travayer, war pour dir kote zot pe ale, e sa i bann bon pratik, i bann bon keksoz ki tou bezwen adopte, pa bann move pratik ki nou kontinyen zis toulezour, nou pe rod bidze, rod bidze, nou pe run nou lorganizasyon dan en fason ki nou pa pe ganny okenn rezilta. Ler nou pe run nou lorganizasyon, nou bezwen fer sir, ler nou ganny bidze, par egzanp, bidze ki nou gannyen, nou pe fer travay ki pe anmenn nivo performans, nivo prodiktivite, nou a dir, wow, ler nou fer nou report alafen Desanm, par egzanp, i vo lapenn sa bidze ki nou gannyen, nou'n fer sa. E sa ki nou pe fer, pa zis fer, i enportan nou ganny outcome. Ki nou pe gannyen out of sa ki nou fer, pa zis nou pe fer, pa zis business as usual. Parey mon'n dir plizyer dimoun, no more business as usual. La nou dan COVID ankor, nou dan nouvo normal. Nou bezwen arete konplent. Mon dir ek tou dimoun, menm dan sesyon, mon ankor pe dir, nou bezwen rod nouvo solisyon, nouvo metod, nouvo sizesyon pour nou fer keksoz marse, nou pa kapab asize la ek nou fardo lo kote. Madanm Francis, ou'n mansyonn bon pratik, servis ki de kalite, efisyan, e osi lenportans prodiktivite dan travay. Me avek bann sitiasyon kot nou war plizyer travayer pe ganny fer redundant, kot nou tann osi i annan plizyer dimoun ki dir zot pe rod fason pour zot kapab fer plis avek mwens. Alors, ki mannyer ou panse redundancy i afekte en pti pe prodiktivite dan bann lorganizasyon? Wi, i afekte prodiktivite, ou bezwen get li de fason. Prodiktivite, se ou kapab fer keksoz avek mwens resours. I pa bezwen ta resours pour fer keksoz. Dan en pti morso resours ki ou annan, ou kapab itiliz li, ou bezwen inovatif, kreatif pour fer keksoz. Si nou santi pour dir nou annan en kantite parey resours imen ki pe fer menm kalite keksoz dan lorganizasyon, nou bezwen definitivman try to regarde pour dir rearanz nou loperasyon, restriktire, pour fer sir ki napa diplikasyon, ki en menm unit pa pe fer menm kalite travay. Nou get li toulede fason. Apre, i annan sa laspe si nou bezwen et onnet, si vreman akoz ki nou pe fer sa redundancy. Si nou mank mendev, nou pa kapab fer redundancy. Si nou santi pour dir nou napa ase resours, i vre, nou pa pou bezwen sa ta dimoun dan loperasyon. Me selman nou bezwen fer keksoz byen drwat avek lazistis, parey mon'n dir oparavan, pour fer sir ki si en dimoun pe ganny fer redundant, i annan en lakoz, i annan en prosedir dan Minister Lanplwa ki avan ou fer redundancy, ki ou sipoze pe fer. Nou bezwen regard li konmsi toulede kote. An menm tan ki napa gaspiyaz dan lorganizasyon, avek mwens resours ki lorganizasyon i annan, ki se sa ki ou kapab fer? Se sa ki se lot definisyon prodiktivite. Avek mwens resours, ki sa ki ou kapab prodwi? Resours, mon kapab donn meyer kalite servis, servis ki ekselan. Mon pa bezwen 3 milyon roupi zis pour mwan donn servis. Se sa maten, ou bezwen focus lo servis, fer sir ou annan standar, ou annan prosedir, ki ler kliyan i vini, i ganny son servis, epi ou timeline i ganny respekte, dimoun i ale avek en smile, wow, chapeau. Epi dimoun i fer servis avek en smile. I pa zis get dimoun ek lamertim, ek gro ledan, unwelcoming, ler ou al dan en landrwa ki ou pa pe ganny sa servis, oubyen dimoun i asize zis pe koze laport fermen, ou pe fer ou servis, waiting time, ou pe espere, espere, espere. Sa i bann move pratik. Nou bezwen bouz dimoun, fer sir ou kliyan i premye. Ou pa kapab asize, dimoun pe esper ou, zis pe koze lo telefonn, espere, espere, sa bann keksoz ki pa bon, nou bezwen fer sir tire, kot anplwayer, travayer i konpran. Se menm sa osi, sa bann keksoz nou pe adrese dan bann sesyon prodiktivite. Ki mannyer ou panse teknolozi in enpakte lo nivo prodiktivite? Bon, teknolozi li menm i en bon zouti. I ogmant prodiktivite. It's a very, very good tool, fransman dir. I anmenn prodiktivite. Me parler ki arive Sesel, parey lezot pei, nou pa pe servi teknolozi byen. Si nou ti servi li byen, nou ti pou ganny meyer rezilta. Par egzanp, en dimoun i ekrir ou en let, lontan ti napa teknolozi, ou bezwen fer fakter, anvoy ou let 6 mwan. Ou kapab zis lev en telefonn, anvoy en text, dir sa ki ou anvi. En dimoun i ekrir ou en email, zis dir li son larepons negativ ou pozitiv. Of course, si desizyon i beyond your control, ou al kot ou siperyer, ou ale, ou al dir li pour dir, Msye Roucou in vin kot mwan Lendi, mon annan larepons pour donn li Vandredi. Mon pa donn li en larepons, mon kominik en segonn. Be nou, nou pa servi li, nou servi li the wrong way. Par egzanp, Facebook, ki mannyer nou servi limaz nou lorganizasyon, vizyon, misyon nou lorganizasyon. Be nou pa pe servi li byen, nou pe promot Facebook, bann gossip, bann keksoz ki pa bon, ki pa pe anmenn prodiktivite. Si nou servi tou bann teknolozi byen, nou fer virtual meeting, virtual session, dimoun i konpran pour dir, be, that's the way forward akoz COVID, that's the way ki nou ganny nou rezilta. Me tan ki nou kontinyen servi li detrimental, nou pa pe ganny rezilta dan prodiktivite. Nou bezwen inovatif, nou bezwen kreatif. I annan enn de lorganizasyon ki ankor an retar, i ankor pe krwar i pe manage son lorganizasyon sa bann vye old school days. Kot si i kontinyen koumsa, bann vye kiltir, culture, i bezwen sanz rezilta dan prodiktivite. So, i enportan, se pour sela nou bezwen kontinyelman kontinyen edik, fer sesyon pour serten, pour bokou lorganizasyon prive, gouvernman, parastatal, pour sa enn de ki krwar i ankor annan bann vye pratik, ki pa pe konpran ki prodiktivite, ki pa pe konpran ki dir la nou dan nouvo normal. Dan nouvo normal, nou bezwen soz. Me an menm tan nou bezwen keep lorganizasyon going. Pour keep lorganizasyon going, pour ganny rezilta prodiktivite, nou bezwen rod nouvo metod, nouvo solisyon, nouvo sizesyon, ki an menm tan i benefisye anplwayer, benefisye sa travayer, ki nou tou nou kapab kontinyen fer sa isi lorganizasyon pe marse, nivo prodiktivite la, nouvo servis la, nou pa kapab tonbe. Ki meyer fason nou kapab donn servis? Ki mannyer nou kapab itiliz pli byen teknolozi pour nou kapab delivre servis? Ozordi Sesel in avanse. Ki mannyer nou kapab donn nou dimoun en lantrennman pour servi son teknolozi pli byen, ki an menm tan servis i kontinyen marse? Nou pa kapab asize zis dir COVID, COVID, sa i pa en rezon. E travay ek sa bann lorganizasyon ki kontinyen pe behave koumsa pour fer li sanz son mindset. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve ki saler i limite. Travayer, wi, nou merite, nou rode. En zour zot a bezwen tande ki nou ape demande. Nou bann travayer. Msye, kisisa travay pour ou? En obligasyon ou bezwen fer. Sa ti ekstre enn parmi plizyer latelye ki Manmzel Francis, en douzenn lorganizasyon travay pour kontinyen edik zot lo lenportans bann bon pratik e prodiktivite dan travay. Nou antretyen avek Manmzel Francis i kontinyen. Nou pe fer sir, premyerman, nou pe met lanfaz ek anplwayer parey avan ki nou'n fer, i bezwen annan sa bon travayer ek son anplwayer ek travayer. Relasyon endistriyel i enportan. Si ou promot relasyon endistriyel, se sa ki ou ganny nivo prodiktivite. Nou bezwen annan sa bon lantant, ou bezwen annan korperasyon. Kot alafen di zour, konman en manager, en supervisor ki ran, ki gard, ki wete, i konpran pour dir prodiktivite lakle pour prosperite. Travayer i bezwen travay otour nou bann plan daksyon, nou bann plan sekter, nou delivre pour anmenn nivo performans, nivo prodiktivite. Premyerman, i konmans on top, ki travayer li i bezwen konpran kisisa prodiktivite, kisisa nou pe dir, nou pe fer servis. Se pour sela ler nou fer training, nou fer pour tou dimoun, anplwayer, travayer. En supervisor, manager, i bezwen anmenn sa anba pour fer sir, eski mon travayer pe travay? Eski mon travayer pe adopte bann bon pratik? Eski mon travayer i annan sa devosyon dan travay? Sa bann keksoz ki nou bezwen vwar. Eski kominikasyon i la? Par egzanp, si i annan en defayans dan kominikasyon, toudswit nou bezwen adrese. Nou pa bezwen esper Desanm, ler pou al fer sa bann Christmas apre kominikasyon. Non! Nou bezwen la, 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 byen boner, regarde, nou annan en defayans, kominikasyon pa bon, nou bezwen regarde ki nou bezwen travay ansanm pour amelyore. So, i enportan ki tou le de parti, swa sa anplwayer, travayer, i konpran pour dir kisisa prodiktivite, kisisa definisyon prodiktivite, e sa anplwayer, sa travayer, tou le de parti. E sa head of lorganizasyon la, se li ki bezwen konmans avek li, par egzanp. I bezwen fer sir i annan sa bon legzanp, par egzanp, i bezwen annan sa disiplin avek son anplwayer, pour li fer sir disiplin, i kapab disiplin travayer. Si ou konman en anplwayer, ou napa disiplin, ou napa kominikasyon, ou menm ou pe ariv tar, ou menm ou pe fer kankan, ou pe et la, ou pa sipoze pe fer sa. Ou menm ou bezwen en travayer, en lider, ou bezwen annan legzanp. Lead by example. Sa legzanp ki ou annan, pour ou kapab anmenn li anba, pour fer sir ou travayer i follow ou. I fer sir pour dir mon lider i annan en bon legzanp, i kapab kominike, nou annan sa bon relasyon endistriyel, letan i annan keksoz, mon menm solve. En lider nou pa kree konfli. Nou bezwen kontinyelman remind li ki bann zouti ki bezwen fer pour li donn servis. Mon'n mansyonnen oparavan, en bwat sizesyon i fason pour ede lekel travayer ki bezwen training dan customer service, pa tou travayer. Apre nou bezwen annan standar dan lorganizasyon pour donn servis. E ler nou donn servis, donn servis bezwen lapel pour piblik. Apre, i enportan nou met bokou lanfaz, nou bezwen annan bann parameters dan sa evalyasyon ki mon'n diskit forsman, ki mannyer nou donn dimoun promosyon, ki mannyer nou rekonpans dimoun. Ki levidans ki nou'n servi pour donn dimoun promosyon? Nou bezwen fer sir nou annan bann parameters, nou annan bann plans and targets, nou annan nou bann key performance indicators, ki nou annan bann dimoun i annan son bann plan travay, ki nou kapab dir be la, mon'n mezir ou pour fer sir Anne-Marie ou bezwen promosyon, ou deserve promosyon. Nou pa kapab zis forse donn dimoun promosyon, tousala i bann problenm ki souleve dan landrwa travay. Nou pa konnen entel in ganny promosyon, li pa'n gannyen, kot keksoz i vin dan landrwa travay. Se pour sela nou repet ankor, plans and targets, key performance indicators, tou travayer i bezwen annan en plan travay. Sa bann plan travay bezwen regarde, vizite, ki alafen di zour, si en dimoun, parey mon'n mansyonnen ankor, i travay dir, nou bezwen rekonpans dimoun ki travay dir. Dan landrwa travay, i bezwen annan record dir. Si en dimoun i annan en defayans, ou pa kapab esper Desanm. La byen boner ou bezwen kriy ou travayer, ou bezwen koz ek li, ou bezwen replan, ou bezwen dir li poliman, zantiman, regarde, keksoz pa pe marse, i paret ou performans pa akseptab, la byen boner ou bezwen ed li pour amelyor li. Ki sa ki pe, i annan en problenm akoz i mank training. Si i mank nou training pour build son kapasite, nou a gote ki areas, parey mon'n dir, nou a anvoy li training. Me nou pa kapab anvoy dimoun zis training, training. Parler nou pe anvoy dimoun the wrong training. Mon'n dir tou lorganizasyon, ankor mon pe repete, align training avek lobzektif zot lakonpannyen. Dimoun ki deza i annan bann bon pratik, toudswit kan i pe al fer interview, anplwayer i konnen madanm entel, msye entel ti travay tel landrwa, i donn bon servis, i annan bon konbinezon, i egzanpler, i annan latitid, toudswit son anplwayer pou pran li. Sa napa okenn doubt, i pou ganny pran. Nou tou nou bezwen leve al travay, nanryen pa pou bouze. En bon travayer i merit en bon saler. Nou tou nou merit fyer ler nou pe zwe nou lasyer. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Ou bezwen annan devosyon dan travay. Ou bezwen annan sa dan travay. Ou bezwen annan en bon latitid ki pozitiv, en bon mindset ki pozitiv. Nou bezwen raise nivo disiplin dan landrwa travay. Disiplin sorti depi kot travayer, kot anplwayer, dan landrwa travay. Se sa ki nou ganny rezilta dan prodiktivite. E mon ti a kontan fer resorti ki prodiktivite, se atraver adopte bann bon pratik, nou annan en bon nivo prodiktivite ki nou kapab ganny nou standar lavi. Standar lavi, nou pa asize zis pour ganny li koumsa. Pour nou ganny en standar lavi, i enportan ki nou bezwen delivre, nou bezwen prodiktif. Letan ou prodiktif, nou kapab donn ou promosyon, ou increment, ou bonus. E ler ou ganny promosyon, larzan, se sa ki annan en lenpak, ou kapab ganny lavi ki pli elve, en lavi ki pli byen, e ou kapab ganny plis pour sonny ou fanmir. So, mon lans en lapel la pour dir tou anplwayer, tou travayer, met prodiktivite top lo agenda. En sanzman dan latitid ek mindset i en must. Pa kapab kontinyen operate zis parey nou ti fer 20 an pase. Nou bezwen sanz fason fer keksoz, revwar nou loperasyon, fer sir anplwayer, travayer i travay ansanm, nou annan bon korperasyon pour fer sir nou fer lorganizasyon marse fason ki drwat, ki efikas, ki efisyan, ki nou pe, anmenmtan ki sa bidze ki nou gannyen, nou pe administre sa bidze, nou pe servi li byen, nou pe fer travay ki pou anmenn outcome, ki nou ganny rezilta dan prodiktivite, sa i tre byen. Lo sa not, Madanm Francis, nou ava remersye ou ankor enn fwa pour partisip dan nou progranm Lemonn Travay pour sa mwan. Nou swet ou tou le meyer avek ou bann workshop, ou bann sesyon ki ou pe fer. Mon asire ou ganny bann bon feedback e osi bokou bann travayer pe byen akeyir sa bann sesyon ki zot pe pas ladan, ki zot pe aprann bokou osi. Alor, mersi e bonn kontinyasyon. Vwala, ser oditer, ki nou progranm Lemonn Travay i ariv a son lafen. Mon asire ki nou progranm in enn ki'n tre enformativ e edikativ pour ou ki'n alekout. E mon a donn ou randevou pour en prosen progranm Lemonn Travay ankor dan en mwan. Progranm Lemonn Travay, Michel Barreau pour Radio Sesel. Lemonn Travay.